Ӵошатсконлэн нырысетӥ люкетаз ик астэ рос-прос возьматоно. 117-тӥ нылпи садысь пиналъёс фестивале быдэс группаенызы дасяськизы. Карина Санниковалы но Антон Григорьевлы туала удмурт эктон дасязы. Садиказы удмуртлыкез гажан мылкыд пичи дырысен ик пыӵато. Воспитательёс верало, пиналъёс шумпотыса удмурт кылэз дышето. Арысь аре соин тунсыкъяськисьёслэн лыдзы будэ. Юртто таӵе ӵошатсконъёс. Удмурт кылэз вунэтыны кулэ ӧвӧл ук. Коть кытын но пичияк гинэ мед со удмурт кылэз кылзозы. Сэре традициосыз удмуртъёсыз нош учко соос, асьсэос эктыны но, кырӟаны но дышо. Со туж кулэ. Пересь атайёссы нош соослы юртто со кырӟанъёссы но, кылбуръёссы но дышетыны. Нош Кристина Моисеева туннэ учкись. Кылем арын со ачиз но чеберае пыриськиз. Ӵошатсконэз быдэс ар возьмай, шуэ нылаш. Татын тужгес но кельшо кырӟанъёс но эктонъёс, со сяна ческыт кузьымъёс но луо. Кылем арын мон ветлӥ Чеберинае. Туэ татчы эктыны но кырӟаны но лыктӥ. Пиналъёс быгатонлыкъёссэс пӧртэм ласянь возьматӥзы: кырӟазы, эктӥзы, со сяна киужъёс лэсьтӥзы, удмурт калык сиёнъёсын куноятӥзы. Ӧз вунэтэ удмурт сям-йылолъёс сярысь но. Фестиваль огшоры чеберлыкъя ӵошатсконлэсь висъяське. Татын пиналлэсь удмурт кылын вераськыны быгатэмзэ дунъяло, вашкалаосмылэсь йылолъёссэс азинтэмзэс лыдэ басьто. Фестивальын конкурсъёс мыно озьы юри чакласа лэсьтэмын, кыӵе удмурт нылкышно быгатӥсь со, кыӵе со чебер кырӟась. Тани пиналъёслы, тани нылъёсмылэн одӥгез конкурсмы со «Нуны веттан гурез» кырӟан. Нош батыръёс соос валамон ини адӟем кароны кулэ Идна батырлэсь, Сьӧлта батырлэсь. И сыӵе, озьы ик сыӵе вожвылъяськонъёсмы но кужымзэс но, шӧртчи луэмзэс но возьмато. Туннэ ӵошатсконлэн нырысетӥ люкетэз ортчиз. Толэзь ӵоже пичи усточиосты элькунысьтымы 20 ёросъёсын но куинь каръёсын: Можгаын, Глазовын но Воткакарын быръёзы. Котькудӥз пыриськись нылпи нимысьтыз ним басьтоз. Нош тужгес устоосыз кырӟанъёс но эктонъёс Эшъяськон юртлэн сцена вылаз возьматэмын луозы. Юргис Алексеев, Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.